OK， 大家好啊！又同大家見面啦。今日就分享一個就 update 咗嘅 PNLC 80。咁因應而家近呢幾個月或者呢一兩年啦，大家都聽到好多消息關於一啲temporary works 啦、臨時工程啦、一啲 tower king 啦嘅或者一啲棚架啊咁樣，都好多意外發生。咁所以近排屋宇署啦或者一啲 practice notes 啦、code of practice 啦，都會有一啲 update 關於一啲temporary works 啊、mobile plan 啊、tower can 啊或者一啲棚架啲 revision 同埋一啲即係深化咗嘅一啲 supervision， 都係為咗咧即係業界喺個安全上咧就更加注意，同埋咧嗰啲安全嘅措施咧更加落實，務求都係大家即係工作上咧安全好多。咁今日睇翻佢有2025年3月31號咧出咗一個 circular 嚟嘅，咁裏邊咧再會加埋有一啲PNLC 30即係80裏邊嘅 update 啦嚇。咁大家落嚟望一望啦。咁呢張信咧就係屋宇署出㗎啦，2025年3月31號。咁佢裏邊主要就講咗關於有個 4S 啦，我哋大家喺2024年3月28號咧，佢都開始出咗個announce 關於係話要即係加強喺個 mobile plan alert system 同埋 tower king alert system 裏邊嘅一個 4S system 㗎啦。咁卒之咁呢封信咧，2025年3月31號咧都會落實啦。咁係喺你見到我喺右手邊嗰度 mark 咗啦，個期咧就係2025年7月1號開始㗎啦。咁如果你嗰單工程係大過30個 million， 咁即係3000萬啦嚇，同埋咧就你係攞緊一個 first approval 嚇，同埋 first consent 嘅。咁而裏邊係 involve 到有demolition works 啦、site formation works 啦、excavation and natural support 咧，即係 ELS 啦，或者 foundation work、power cap 或者 superstructure。如果係喺2025年7月1號，而你單工程大過3000萬，而係又攞 first approval、first consent， 係關於以下呢1、2、3、4、5種6種 works 嘅咧，即係頭先所講啦 ，demolition、foundation、site form、ELS、power cap 同 superstructure。咁嘅話咧，就要係 involve 呢一個即係 alert system 啦。咁詳情咧，佢就會話叫我哋 refer 翻即係 PNLC 80啦，同埋PNAP 裏邊咧 APP 162嘅。咁我哋詳情睇下下邊啦。咁呢份就係嗰個新嘅 PNLC 80。咁都係咁寫啦。2025年3月31號 update 嘅。咁睇呢份 PNLC 80之前咧，大家可以 refer 翻我嘅 YouTube 頻道裏邊咧，有講過之前有2個 YouTube 關於 PNLC 80㗎啦。一個就即係 summarize 咗有啲乜嘢 condition 去要先至係屋宇署會批到個 consent 啦。第二個就係已經係提到有呢個 4S system 㗎啦。咁今次再有一個 revision， 就再加強咗或者再 detail 咗佢呢個 4S 嘅落實啊。咁睇睇今個 PNLC revision 4月呢度有咩改動先？嗱，其實佢主要就係加咗喺嗰個 qualified supervision 第4、第5點嗰度。嗱，呢2點你見到我 mark 咗2個 new 嘅字嘅，咁即係話呢2段都係新加落去㗎啦。咁其實都係反映翻頭先個屋宇署嗰封信啦，一啲個內容嘅啫。其實主要都係集中喺2025年7月1號開始。當你個合約工程係大過30 mil 咁就要 apply 呢個 4S system， 就關於呢個mobile plan alert system 啦，同埋 tower king alert system 嘅。咁亦都頭先所講啦，如果你係 first approval、first consent， 就要 apply 呢個 4S system 㗎啦。就亦都係喺呢個 demolition、site form、ELS、foundation、power cap 同 superstructure 呢幾個 works 裏邊。咁第5點咧，其實就重點就係話咧，就要有 AP 咧，要有一個declaration 嘅，即係一個即係誓章咁好似即係要 AP 要 alert 呢件事，同埋要有一個宣告咁咧就亦都其實目的都係想成個即係 supervision， 即係一個 site supervision 嘅班子咧，包括 AP RSA 或者係RGBC 都係
對呢個臨時工程啦，又或者一啲 mobile plan 啦、tower king 啦呢一啲嘅工程嘅一啲注意啫嚇。咁亦都係啦，有個 declaration 啦 by AP 啦，超過30 mil 嘅 first consent 同埋 first approval 嘅時候，咁如果話 failure to submit 咧，就會 need to refusal of the consent application 嘅，即係話如果你唔 submit 呢個即係宣稱啦宣誓啦叫做，咁就有機會即係個 consent 就唔批嘅嚇。咁呢兩段就主要講呢兩樣嘢嘅啫。咁落到下邊啦，咁其他內容係一樣嘅。咁大家可以睇翻我上2個 video 裏邊，如果有啲重要嘅點咧，都已經講咗㗎啦。咁後邊有一個 Appendix A 咧，就有啲改動嘅。咁之前咧就都會有 Item A 同 Item C 呢兩點㗎啦。咁今次就除咗 A 嗰度有 Qualified Supervision 咧，就加咗喺後邊就話 by 一個 experienced and competent person。咁呢一個嘢係即係 revise 咗嘅內容。咁 B 個點咧就新加落去㗎啦，就係話要求咧，當你 submit 一個即係 granting approval 同 consent 嘅時候咧，除咗 A 你要有一個 qualified 嘅 supervision by experience 同埋 competent person 咧 ，B 就係新加㗎啦，要有一個 qualified 嘅 supervision by adopting 嗰個 mobile plan alert system 啦 and or tower king alert system under 個4S 呢一句就新加落去。咁C 個點都一樣嘅啫，都係個 sampling testing、construction material and standard of workmanship 啦嚇。咁下邊係個 footnotes for 嗰個何為一個即係 qualified supervision 嘅。咁呢幾點 footnotes 1 A、B、C、D 咧都係舊嘅內容嚟㗎啦。咁大家可以睇翻我上一個 video 都有講裏邊有關嘅內容。咁唯獨是就係 footnote 2啦，咁有呢個新嘅 footnotes 啦。就因為有第 C 上高個點啦，所以就多咗呢個 footnote 上。應該係話上高 B 個點啦新加嘅，所以有個 footnote 2啦咁就嗰個 details of qualified supervision 咧 by adopting 呢個 mobile plan alert system and or tower king alert system under 4S 咧 may be imposed available in common conditions and requirement in BD website as described in paragraph 3。咁我哋睇 paragraph 3啦咁其實就講緊即係下邊呢一句啫Common condition requirement that may impose for specific structural material component structural form construction method and different type of available for viewing in 嗰個 BD website under code reference resource section。咁大家到時就可以 refer 翻呢一部分嘅內容啦咁而喺第2點嗰度。之前都係一樣內容㗎啦，除咗係 I 嗰度咧多咗 I 呢一點啦，就係話要求嗰個 AP 頭先所講㗎啦，有個 declaration 啦if 嗰個 estimated total cost 係大過30 mil， 咁呢一點亦都係新加落去嘅，咁其他都係舊內容嚟嘅啫。咁大家見到呢份嘅PNRC 80嘅一啲 update， 咁主要就係以上呢幾點。咁重點其實都唔多嘅，其實大家可以話 summarize 咗，都係喺第1版嗰封信嗰度同埋會多咗一啲AP 需要一個 declaration 同埋大家都要清楚啦，就7月1號今年2025年，當你嘅 project 大過30 mil， 當你攞 first plan approval 或者 first consent 咧。以下嘅幾種 works 咧都係即係 demolition 啦、西防啦、ELS 啦、foundation、power cap 同 superstructure 咧都要 adopt 呢個4S 關於呢個 mobile plan alert system 同 tower king alert system 㗎啦。好，今日咁同大家分享呢度，中意我哋嘅頻道嘅記得就 subscribe、like 同 share 啦。我哋呢度係 Terence Chiu Building Coach 趙善立建築教室，好，下次見。